Haimena ze tingchu mai zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Nemai ’ndi keu zi 26, tingkum kum 2025, kam mai tingchu gu Zeme mâ ngka i Ahui Ngkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Nemai tingchu gu karchibe rasam Zeme mâ ngka ’ndurailangbe tew ze Indiaram kedei gu Vice President tew ze bamme peu zai pung ze bamme peu Jagdeep Dhankhar kacheubepeu ne petâ bam sau penchi gai ’ndibe chângge, chunage NDA gu governmentme Vice President kachibe teleu gai de ra zai petâ bam ge tei'ntau gai de rabe hangge ’ndi keu zi 28 mai dezaine kedachu dau dui lei ze kacheu de lei. Thailand kedeime menai a Cambodia kedeime kakge chunage keleu ze kebuak ze bam zai chirumak ze hereitew ze bamme kakge Thailand kedeime ne Cambodia kedeime peireige F-16 fighter jet ne lo medai sing ze kapgut kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Thailand kedeime nai a Cambodia kedeime kakge hereitew ze bammibe ziegene mina lak kat sone du kieme penui ki sau ze chunage pakpat ze relief camp gumme ge bam tat che lamui lei ze sa lei. North East Meghalaya State gu governmentme chunage kahegia mei nung ne kû mei rabe suage HIV testing tewsing rabe hangge compulsory tewsing rabe hanggene chunage keda tat che lamui lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage HIV herarit ze ki kesang zai ran kesang ze bambibe ziegene aibe herarit lam ge ze testing tew ra hangge compulsory tew rabe hang chunage keda tat che lamui lei ze aize Meghalaya State gu Health Minister ne sa de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime hangge i rabe nai sie rabe lam ge heki keu ze bamme bam Parliament ge ze Congress Party Leader Rahul Gandhi zai Opposition Leader Rahul Gandhi ne North East Manipur State lam ge ze Sansad ge sam ze sa chu gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Opposition Leader Rahul Gandhi ne sa ze North East Manipur State ge keleu ze kebuak ze bambe ze tingkum kumna chang de lei. Kane leuse du chuna rei kechangbe BJP governmentme Manipur State ge mâ du i rabe lam ge penui lung ze kai mak che lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirmang chi chuna rei kechangbe Prime Minister Shri Narendra Modi Manipur State ge ngkia wangchang gai makbe ziegene Rahul Gandhi ne sa ze Manipur State chane Indiaram kedeime gu part mak gum ze ta de lei ze cheu ze chirmak ze BJP governmentme gu penui gu politics ze i mak ze penui ne politics kantabe ze siabibe ziegene Manipur State ge ze hezat kena ngki menai Kukime kakge civil war ze BJP partyme ne pungpat gai de lei ze kacheu de lei. Nzimai, Indiaram kedei gu governmentme ne Ullu zai chirmak ze aibe ramme OTT platform pezat kecham kechambe zat 25 du ze ban tew ze kamtuan di de lei ze kacheu de lei. Zai chunane chibe platform ramme ze Play Store benai a App Store ge ze pi ra hangge ngau ta gu de lei ze kacheu de lei. Zai chunage centre governmentme ne OTT platform pezat kecham kechambe 25 platform gene zai chirmak ze Play Store gene delete tew tuabe rimba zane chibe platform ramme ge ze mâ helui nchui makbe zai chirmak ze pelui siabe, ziemmena peitew kansiabe ramme misongga ze zai chirmak ze content i makbe nchui makbe ramme kaibe ziegene chibe content ramme ze Indiaram kedei gu hingde gene hela ze kapat tibe ziegene aibe OTT platform pezat kecham kechambe zat 25 ze centre governmentme ne kamtuan di de lei ze kacheu de lei. Nzimai tingchua Rajasthan State Jhalawar kacheube bam ge school building kikeube ge napoine mina hangsename penui keringbe ze ngga gai di zai mina hang 28 sone du kieme studentme chunage hezam ze hereuki ge lamui lei ze kacheu de lei. Pelam zane chige Rajasthan State ge aize school building kikeu zai siakeu dibe lu ze chige napoine ramme lisi ketei ra hangge wangme ramme ze school tat chu ra zai class tei chu ra hangge kelum ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai chipau luage ze penui ze pi gai dadege kimpum peime ne kecheicheine makang ramme ze kikeu ze bam zai teacher du ze anui du ze helame pat ra hangge pei gai lau ze kie de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du teacher ne chibe mâ poine ramme kiekeube ze mâ hangge du ning gai makbe luage ze luakat gene chibe hekimpum ze kiekeu de lei ze cheu zai chige mina hangsename penui keringbe ze ga gai di zai mina hangkai ze teset sone du kieme studentme ze chunage hezam ze hereuki ge lamui lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime menai a Britain kedeime kakge FTA, Free Trade Agreement ge ze chunane sign ze tew nchi chiak ze tew gai lu de lei ze kacheu de lei. Zai aibe Free Trade Agreement hanggene Indiaram kedeime menai a Britain kedeime kakge tingkum kum chum riagume ne keke ze helak ze mpau tat ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aibe Free Trade Agreement tew gai ndibe ziegene Indiaram kedei ge helu tâtewme zai chirmak ze businessman ramme du ze misongga ze pegi ze ngau gu lei ze cheu zai chirmak ze wangka kedaibe tingkum kum changna ze himreu riak kechangbe ge Indiaram kedeime nai a Britain kedeime kakge business tewbe ge ze 60 Arab dollar, riak seruk Arab dollar gene ntu hang lu ze haî kecheng kai Arab dollar riak kechangbe hangdau dui lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum changna ze ngkai ze mengeu namai keu ndi keu tarik himreu mai dezaine Indiaram kedei gene ISRO benai a America kedei gene NASA aibe kena hero lu ze satellite lam ge mâ tâtew tat che bamme ze NASAR satellite ze launch tew gu lei ze kacheu de lei. Zai aize NASAR satellite Indiaram kedei gu ISRO benai a America kedei gu NASAme ne hero lu ze teleu gaibe ze ketei wang ra benai a heting tingkai kesiabe zai peranchibe wang rabe suage ziemmename je alert tew rabe lam ge study tew rabe hanggene aize NISAR satellite ze launch tew rabe kau lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge chunage POCSO hingdi wang gai lube chang dadege mpuimi heleume mi tingkum kum kereu ze teset peirei kau dane physical relation ze teleu dui rabe zai tew dui rabe gu hingdi ze bam de lei. Kane leuse du chunage Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Court ge ze senior leader Indra J Singh kacheube peu ne petition kai gai ze tingkum kum kereu ze teset peirei kau runne chunage physical relation teleu dui ze bam zai teleu dau duibe ze aize tingkum kum kereu seruk riak kechangbe teikeu ra hangge kie de lei ze kacheu de lei. POCSO Act wang lube chang dadege Indiaram kedei ge tingkum kum kereu ze teset riak kau peirei runne ze physical relation ze teleu dau duibe kau da kane leuse du aize tew ncham keu lu ze tingkum kum kereu ze seruk riak kechangbe tew dau dui rabe hangge hingdi teiwang ra hangge Supreme Court ge kie de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Court ge aibe lam ge ze ki tat che lamui lei ze cheu zai chirmak ze senior leader Indra J Singh kacheube peu ne sa ze tingkum kum riak sena riak kechangbe tingkum kum kereu ze seruk chang kau leinane physical relation teleu dui rabe gu hingdi ze bam ze bambe kau de lei. Kane leuse du POCSO hingdi ze teiwang gai ndibe ziegene tingkum kum kereu ze teset riak tew gai ndibe kau lei. Zai aize tingkum kum kereu ze teset du ze teikeu ncham lu ze kum kereu ze seruk tew ra hangge kie de lei ze kacheu de lei. Namai tingchu gu Marasam News sane aigene keluaibe tew ra de lei, haimena ze kelum de lei.